Kethi cha mwanya murithiria wa Meru TV nkerigera uri na kagita gake gatugacokire muninya nkatho niguo tumbanira tukomba kuona ntuku ya narwa iri tariki 30 mweri jwa mbere mwaka ni jwa 2026 umbitikirie kwa gitio ngomenyithura kuri kiri metha yetu ya nteto cha Meru TV ugoro nireto kambita kathure Wamburugo na tukiambiria na jana jatukinyira kiri metha yetu ya nteto ni gutwika iria ni mashini ya kuringa roji kana mashini ya gukurukia roji na njire mainya ikumenyekana ta kia nthombi ni umenethekanite ni menerwa ria kwirwania ikumba kwithurwa ikirita roji kana gukururia roji kuma kiri muro jwa kathita ikimeneria rwangirwa rungamirite utungata bwa roji tayo WRA Water Resources Authority arabauge ni babombete kuthura bati gutegera kana kurita njirera yagirite ya gutegera ndoji ijara na ndiba ugite ni barekanite na mantu jara cha komba kuthura ja kibaumira jora mwandiki wetu wa nteto mutugi wa Kiambi agotutariria ni rugendo rwemwe kwemwe kiri murandi jwa ndamu ya Kianthumbi Hydro Power Plant kuthingatira na kwenjaenja umabwante tobukonie muro jwa kathita aria baingi na kinya mitandao ne borotithirite kiara murandi jojo kumana na kunyia kwa roji rwa muro jwa kathita rugendo ruturu kianjire iguru ria murandi jojo kuona kiwango kia roji rwa muro jojo mbere ya gukinya kiri murandi jojo roji mbere ya rutonya ki intake ira yeto umba wikia ronje na yake ke machine jomba gwita mwanki ni aria turanirite na engineer Kome kuma kire murandi jojo jwa Kianthumbi Hydro Power Plant agitariria kiwango kia roje bagutumira kuthiurunkia machine nikenda kurita mwanki jwa stima no kio kiwango kia roje kira gikuma ruka kire murandi jojo na gwita na mbere na muro jou atore thai ne exit ya lonje lwa after wa dhiro kia machine kira nto baingi batikomba kwelewa ni ati tutumagira lonje kenda lomba kuthiro kia machine yake lonje lwa tonine na bwarugulu mbere rutonyage intake ugategero waja no ruro kuma na tugatonya la kija ki machine ndene ugatege machine yongomba kuonia lonje lwa kuma at the moment kulingana na mwanki jola igomba guita kuringana na engineer Kome kuingia gwa intake iria cia kigiuta tena watho kire muro jojo ni gitumi gikenene kia kunyia kwa roji kire muro jojo jwa kathita iromba kire rwangi rwa gutegera miuru na ndoji warama guchonko na kuthingatira intake iji lakini thina nene twinayo me kurirwa ni Kianthumbi Power Plant tukuingira ronji but thina nene twinayo ni ya intake nyingi imo irigo inge inye itarokorokua ono gategera gaitaitia nini alonjiro tukumira agaitaiti kwina intake imwe inene ina pipe ile nene ya inchi 6 iligo nkuruki kagita kaugaibwa ndoji kirentere mwanya mwanya ni thina ingi nene gwikiria kunyia kwa roji ruru egita rira rationing water rationing pipe ile nyingi itena ngeti valve kwa na boga dari tukwenda kuthithia rationing katofai ku install ngeti valve ndo ndonje tiumba kuingwa kabisa mubira riu ni kire thirikari na rwangi rwa warama kwone bagukaukia maguru kire nteto iji kambuni iji ya Kianthumbi Hydro Power Plant bagiciebana na gichanga cha giki kiria gikuringithano na muchungu mwene kambuni iji are kuringana na bo guti roje kinya ntante mwe bagukunda mbetikaniro yeki bagicinane na barua cia kubetikira gweta na mbere na murandi jou tutige kwira waiti tukuinga lonyo ndo worongo no gategera na arua lonjo riuma exactly ora rogotonya na barugulu mbere rukinye intake yetu in between intake na aja lonjo kumira ote mtu no moto kuingira lonje ote mtu agite lonje kana kwa karano atia kogu neto tige kwira waiti tukuingira lonje na ndonje kaigo tumeka boe ni anto baraba yakaitia to na baraba yakarugulu getu onto bateingira lonje ntukwira lonje ro fai koingwa na thaira baba bakikurugurira bangi bareja bakarugura inya ogolo mbere alunene rukinya rukire rugikinya utiro nje tukero gato ingeta lonje otuko bo ne bamenye gintu kimwe system yetu ri itango ge ni ta intake ya pipe ukajukia lonje tukaita inye uya pressure uya lonje ne une kathiro kia machine lonje ro kauma ruga nene rotonya lita 5 ro kauma lita 5 iwanto dibatie kwa ra into bati kumenya
na bala baingi ke mitandao baka mbagie kwa yinto batije. Kiripotera Meru TV kuma Kianthumbi gicigo bunge gya Central Imenti Mbaita Mutugi wa Kiambi. Ni bwega Mutugi wa Kiambi nonto bwa riboti unatugita na mbere na nteto ingi ni gutwika gavana wa kaunti ya Meru Mutuma Ntwithingia anachumirite na kumeneria na nkuruki kuithukira bonene ura wari waziri wa urimi acha nthiguruni ya Kenya Mithika Linturi ikira kuga mithikano ka kwenda gwikia Meru kiri rutere rwa regani na thirikari bakiaria mathikoni rutere rwa Kiburine gicigo mbunge kia Tigania West Mutuma ugite kagita karia Linturi ari thirikarini na remuri kuritira Ameru ngugi arana ndikinya ugite gutimirandi ya weti na mbere kumakire thirikari bona kumania na Linturi nkurukina we muboro wa bore uria kinya we mubunge wa gicigo mbunge gya Tigania East na chumirite na kuria Mutuma Ntwithingia gutigira akuritira Ameru ngugi ta uria mwandiki weto wa nteto Adams Muturia wa Thirinja agututariria. Gavana wa kaunti ya Meru Reverend Isaac Mutuma Ntwithingia na ithukirite bonene na kumeneria wari waziri wa urimi Mithika Linturi ikira Mutuma Ntwithingia kwa Mithika Linturi niga kwenda kwithagita Meru gisiasa no githaba kiba kumi githakene. As much as mheshimiwa CS na gutwira twete one term there is time for everything. There is time for everything. No ntore atureta ira aggregation center ira sto atwira eta one term. Riu ari thirikari-ini. Kakwende atwira twete one kagua to kwari na opposition kinya itareu. Kutari na opposition. Lakini riu ari CS wa agriculture atwira ringira thirikari mpe kenda bona sto bone maendeleo bone barabara arembera inya barabara ena ari umwa barabara etacia wetacia we no ntu nwenda antu baku batetheka ende kinya twetwe kanya tuendelee wetiria antu beto into bwana CS wanta mweku tutena thina neo lakini no ntu twirarira uwe iwe muchore oruto gutinda inya woni ako iwe muchore oruto gutinda uwe ende twa wanta mutobute dia bakeburi bare ukabandika ngui twa wanta mutobute dia bagitonga bare ukabandika ngui twa wanta mukayuyu yo na otiwa imokoro na ito kwenda wangui atebwira Meru enyanga mwasi isi ateana atebuga no amutethia siasa ni akili mtu wangu. Siasa lazima tutumire akili owere akwe nawe tonga kiongo mwire siasa kato atumire akili mtu wangu. Kiari mathiko ne Montere chambe ogishombo Tigania West Mutuma no rete metheka kurakana na Meru bombe kwithira bakiona maketha kire thirika William Samoei Ruto akiwa Meru bagetana mbere kumba kwithira kwa William Samoei Ruto mbaru abo twira tume kire thirikari twete one term ne kwambiriria thai thikira ne kwambiriria thai mwaka 2027 tureke antu bathire manya ukeringa siasa lazima umenye nire kwa ukuringa na siasa ne interest okethira antu banara batwire bari opposition bariwa kwebye bakwenda thirikari-ini kakura ikoringwa narua wowe kuwa mteto cia one term narua kethira president ora weku ate okuweria tareki 8 mweri jwena tareki 9 mweri jwena 2027 otetoka ringa kana ethira okuritira ngwe eto muchokie so imbibo kurwira bokiwa one term two term thaisa kete tokwenda thai bia kuria no ntomero yena mpara ibia tokwenda thai ne barabara tokwenda thai ne roye tokwenda na tutegoreana na CS Linturi endelea weto iterende na ukire thirikari ewengi lakini antu ba Meru tulukirie mwaka 2027 twamwire ara mwisho no ntu thai tokwenda barabara thai antu bena mpara tokwenda bia kuria thai tokwenda ruo CS Linturi endereka kwenda kuturita thirikari na thai bawanga bayukumana abo tuturia tukumane tukurukanira abo murango ne yointo antu bagakwa to umathai mzee nondu tukwenda bia kuria brother teu na kwa unde gavana wa Meru ndenda kwera Meru bonde neto viate president William Ruto neto support thirikari neto mwire two term yau yange ukamwa tareki 9 mweri wena na 2027
Nwe mubunge wa iciwa mbunge Ketigan East Mpura Buri Orakinyao kari mathikone ya nombecha kwithira kiwa wa mutongoria komba kwithira kithimo kuringana ngwira komba kwithira ritirite akaribawe kigithon twitite akiromba muno gavana wa kaunti ya Meru Reverend Isaac Mutuma kutha kiritira akariba kaunti ya Meru ngui kwa msekreto yuko hapa kirito mkuu ya kuna kina Mpuru ale Mpuru nwe igwishe wonele chini hapa kirito murunge utendo ale aleko kana kwendwa tikanda wetu ala nini torata nyogwe naza babia torata mutuma nawe mutuma brankwenda ndenda urutera antu bamero community ngoge nekera 2027 yakinya zikadana inya neito kwenda omuntu akona ni halama yewe na ground kila vile chanto bawe na tupembelezani tukisema kwamba sisi wa Meru tunataka kufanywa kazi. Ni makadema. Tulikuwa tumepigana vita ndio tuweze kusaidika. Lakini wakati umefika bendera ya Meru isimame eti ya kwamba inawezekana. Inafanya nini? Inawezekana. Na ngabana hatuna vita na wewe. Ki vita yetu ni maendeleo. Vita yetu nini? Ni maendeleo. Itoaile ya munya tuamuona. Toa ilia kerito moronge tomuona. Toa ilia kawera tomuona. Mutumeo toa ile tieto kuone kedo inawezekana tena. Atotiela nganto batwe. Kapo kela nganto. Pokela nganto. Batu keto kuona nene rieto tona loje. Tona mbio. Roye. Kiripoti ya Meru TV kumatiani mbetanda mzimuturia. Wadrija. Ngoroki tugitana mbere na nteto ingine guteka akari ba tubai kuma ikiritora ria tunyai nibona niteke keno kiao kumania na uro kumiriria matagiti ke MCA kwambiriria waki bwa kubathondekera OPC njeru ya munini wa Chibo kiritora riu bakiuga kwa kagita munini wa Chibo nethiritu atejanirite na kuona cha katigento nyuma ya kwethwa OPC yawe kukara kiri nyomba cha mikombero arana ndiba ugite kumania na untubobo bukabatetheria mono kiri uritingu gibwa nkoroki kinya uria o Nicholas Mwathi mono ukumenyekana takanugu na chumirite na kumeneria MCA uria wekune kurema kureta waki Bobi Shichia anini bachipo kiritura riu jora mwandiki wetu Anteto Ndagara Waiguna agututariria batwere kumandegoro yomba batono bisi bwa chabuche bwa kariba sub location ya Tobwe location ya Tonya iwandi acha kariga ria muthia kerero kya wigetigeti mumereria matagete KMC wandini no Bishop Nicholas Mwathi kemenyekana takanugu officially tukwambire muyengo wa wakira aturi baba bisi ira atumagirwa chief ororeo na ugura kaya bakathia bakerita ya bakeya kurutira wira kwi tuthingi nyomba ikenderea kwa gukume munde wewe kwa unga kaende kwenda raithia kathi na mbere kugeta dai ofisi makwa tukwenda ofisi ya chief tukwenda ofisi ya askari tukwenda ofisi ya na kinya secretary ndo akaba tukwenda secretary wake kena ntora kamuyeyo mbauko kaliba batobwe gakorani kwenda mabakethena mwanko barieni bataithagia kena kya bakiwe gitarere yonde batwire batario bisi bwa chabuchibo batwire kenyamarani kitheri ndiko tukwenda wiki tonto odi mutwa muntu odi komorio kaera kure gakoroma kwandena ndawe kure kayaga ticha buchuo wewe kana na babuku make waya akundumia kathio ngeni makaya kamundumi tayari ngecha buchuo maremu ni kathia wake moje ruyemo kadho da tire kuna tire ogachoka no kuruka kule muchi wake twakatwina thina kwa muntu bakwaga bakuthi atwenda teethio sabuchibo gwetu nyomba komborete rimwe nwawethagirwa atari ogo na nukimenya gukombora kwa nyomba naku noreire mbecha ende tutimenya kana thirikari nwe mwandikite ni mureagira akaimbia ciake aruta mubukoni twathina muno tigo kuma ko itonya itwarega chiringo wanu bafita tuthiete kona wa Chibo nondo chabuchibo wa watari obichi ni na utie ubichi ngire ogo no lakini twagire twabichi aitu kona tugitethio muno okay utungata kwa chabuchibo porari weekly nondo yari Wednesdays lakini ino tokona twena obisi ara ekaithwere ndiri
Thaira kwa batara utungata unakuja hapo anakuhudumia. Utokera twatura tukithia gwa Tunyai kinya kibande ukiwatania kuno andikithiria gwaga Daino nkona mandu meza ono ntuturi andikithia gwa gwetu obisi bubure akwa ikanugu nino tukwenda kuthura ngorungu atete kanugu akuruke onto nkona na mendero ntona obisi wacha buchibaga te munde thonko bona bambirite kinya gwakwa Gambisho bumwathe agetomera kanya gaka kuthumbia msi uri gukinywa zaidi mno ntoba kuriganirwa na Kariba cha Kariga Muntora wagerete wako obisi no chiondeaga MP mtoro thiyanagia na MP gokirira thita no goro ikinywa sendiem athiaga mumete nyuma are mbondi gadi yake akanenkerwa irasibia kamoyo akanenkerwa irasibia kitheno akanenkerwa irasibia wapi na nonto waindo koma akothokoma na ntoba kamoyo na ntoba kitheno na ntoba kirwe na ntoba kigani na ntoba Tunyai location ibo kombetegeria mbeno kekenywa antigere cha Kariga ngari ntoba kwa kamoyo kenwari ngari nerio kora getangego aringerera korongo nugu ni moto ama si moto ni fire ama si fire hiyo ndio biashara bana kuma tobwe wande cha Kariga nkiripotara Meru TV retoka mbetandagara waiguna Kiri riboti ingi na kuni gutwika arimi beria na bamajani muthenya na barani ene yetu sako muthenya jana arua batinda kiothurano kinene arabona ni gikeno kiao nyuma ya kugunikana into Kathumba akire kiothurano kiu Nkubu area MP wa South Imenti na atongeria bange baba ingiri begwikinithitie kuja uria mwandiki wetu wa Nteto MC Mwitonga agututariria Muthenya jwana arua yetu sako ni umbite kwithirwa na kithurano gikinene ndene ya Nkubu aria arimi bagunikite na njira mwanya na nkuruki bomba kwithirwa bakigwirirwa muno gantu kana baita aria bakumba kwithirwa ikionekana kuma ruya rwao Shadrack Kamwiti akiaria na ugite gaudu yetu sako podithia marketing nyingi na buruga branch nyingi kenda tumba gukuria itakuraja muno na twitayari still okay yetu sako department ya risk management yele kwa na loan it is very important to mitigate na bokona muntu ojo akomba korea na wayokia loan becha yubo menye ichia para bekitebe besha toka ile yako kamikishwa okorea ndo yetu sako ite tayari kana tengo yewe ya kuija kwendia munda jwaku koyo kia mbese tumere bwega kenda tumboka na bwega yetu sako kijabo komba kunyia interest kibesha baba babu wa monomo nyanyetia interest kenda at bomboka na bwega atongeria mianya ne bakumbite kwithirwa bagikinyia ku ona uria wijikene ja bwana Kimathi wo muritingugi wa obisi ya Kindiki nombite kwithirwa akiariria antu na kubera ibakaria thirikari nontu ina marando jao kinyatanirire kurubana nontu kurubate hanana ndi moe koro mume atende ane gitara maketha nontu omba kwane gitara maketha kare kangiga kejera nante na thina nare kakeja gakete lipstick na suria mbai gaketha intobireko na igora bangenyi intobiu irora arimete igora kireta fertilizer bikegononge thirikari ya William Ruto tutiuma kutoteana ni kiatho kiria kinene gitonga murungamiri munene wa Meru Dairy awikinyitie na kugatisa kwa jenithirito gitarira ngugi amwe kwa imwe ya Meru Dairy gutigira ati mwananchi na murimi beria ni bakumbuguta na mbere gukirwa ejukagia mbeche nyingi kumakiriria o mweri joija jana ndi next week tariki 5 ngane kara Dennis cheki ya 250 million irikeja through this sako so tonde bendani turabo kara na andu anjale gitongere ona inya mono kara data na ndenda bota na kuongereria nani pendere kuongera mbezi ile kuleta gisako Dennis no atongera dividend tesa sawa Mbeta MC Mwitonga nkiripotera Meru TV. Muritheria na riboti ya MC Mwitonga ikomba kwethura igitwa kanya ga kunogoka indi nchokerete na nteto ingi ukebera mitambo.
19 Coins Chicken and Chips Hotel. Jo okenere bia kuria na bia kunywa bietu bire bithuraniri na kiwango kia iguru. Turi mutidwa akwina Meru Mosque. Turi na starters ta shawarma na kebabs, extras ta cheese na samosas, fresh juice cha mithemba yonthe, rotisserie chickens, chips, chicken pieces, combo meals, kings meals, family packs, anitogitaga outside catering. Turi na outside catering offer kiri customers bambere. Kopea manto nkoroki turingire dhimogo kurokira 0727 775 555. 19 Coins Chicken and Chips Hotel. Fresh and tasty. My name is Michael Maina, the Senior Principal, Mokiria Technical Training Institute in Meru County. I want to take this opportunity to welcome each one of you to our graduation ceremony that will take place on Friday, 6th February 2026 at Mokiria Technical Training Institute grounds. The guest of honor will be the Principal Secretary, State Department for TVET, Dr. Esther Dhara Moria. You are all welcome to celebrate with us. Thank you. Mokiria Technical Training Institute, class of 2026. Hooray! Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kosi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza uelendi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo, elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii, mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa uelendi na huruma, udereva kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo kwa kupiga simu 0721 152 709 ama ututembelee katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok ni @Embu College. Embu College, skills to go places. Tubakwitana mbere na kuturumira tukitana mbere na nteto chetu ni kutuika PSC Kiburi wa Cooperative PSC Gitonga Mugambi wa Mito Gideon Kimathi kumakiri obishia monini wa Rais Professor Kithure Kindiki na Shadrack Mweti na amona atongira bange Kathomba nibadingirite ndebethirikari nene ya munene wa Nthiguru William Ruto na kuria Meru kugwatira mwana wao Professor Kithure Kindiki kiri kithurano kiejete akia mwaka jwa 2027. Otaboria mwandiki wetu wa nteto Jeff Wagituma gututariria atongera babani baugite bageta na mbere kwaraniria na tongera bangi nikenda kureta mirandi ya weti na mbere.
bakiaria kiathone kimwe ntere cha South menti PS Kiburi na PS Mugambi na tongeria bangi kathumba bathirikari nene ni boritia Meru gwitana mbere kugwatira President William Ruto na Kithure Kindiki. William Ruto imuchoro wetu nuntu natwere Professor Kindiki and Deputy President ndirari karenjini the other day na inyamo mheshimiwa mwitinari no you tell you ndaigwa ntu ba Rift Valley babangi tega na kwega na bakaria mwana wao kithurano kitwitite na atwe kinya bacho tuteritio wantu bakuthugania gutirenge twethera twina ballot paper ethera ina president na deputy ari Mumiru tumba kwira muga agatwira muga muno kwa una Rift Valley karia mwana wao kinya batwe Meru kinya batwe Mount Kenya tugakaria mwana wetu nontu no eto anombore kantunyas tukwereano nange karanthe mboire u kinyatanirire kurubana nontu ekuruba te anana ndi mwekoro mume atende anegitara maketha nontu omba ko anegitara maketha kare kange gakejera nante na thina nare gakeja gakete lipstick na Surian bag gaketha intobireko na igora bangenye intobiu irora remete igora kireta fertilizer bikethwa nungi tubui kurungama turi a Meru na tugetia aki yetu thai barabara cionthe ira ciari kurungama thai ni kuthithwa eje gwitira jage toruko ne thithirwe ne thira na ingi icitangasi eu nio gutetera yaki yetu na tuewe heshima turi a Meru ni ara kinya tongeria baba boritia Meru bagetikiria rugono rwa Kamankura rwa kuma thirikarine thirikari ya William Ruto tutiuma kutoteana tweketha thirikari ya William Ruto mwanka 2032 tucoke tuketha thirikari ya Professor Kithure Kindiki mwanka 2042 na therefore tuakari into bietu bionde bugakaria sako yenu bukaringira Kindiki kana butiringira Kindiki Kindiki no wetu kana te wetu Kindiki mwana wetu kana te wetu Kindiki mwana wetu kana te wetu imwana wetu tokamo sapoti ibwega kala bwa sapoti Kindiki izazawa tueni antu ba ume tueni antu ba la madhabu because actions have consequences mema antu yato kubidhe consequences na pia otala mantu buru atala mantu talelia 1 2 3 mantu ye consequences likereni antu betu tu antu ba la madhabu antu ba kuri na twetete na mantu yato kubidhia na te ya kararune Uni, I want to associate myself na settlement ya kuliyo kwa mwambi bowa antu inkumanya umo buongwa ni obore au na consequences ya mando tukabidhi no tutu ayona uterenge in our constitution onda twethera antu as a community twethera turwami akwena na yabo turwami nkiripotera Meru TV mbeta Jeff Wagitumam Ibwega Jeff Wagitumano ntubwa riboti utugita na mbere na toto chetu no kutuika Elias Murega uriani CCM wa michezo na urorungamiri tembe umbethe akirimiario ya ukanyuma nonekete kumeneria ure wari governor wa Meru County ure wari governor wa county ya Meru Kawira Mwangaza na kinyatongeria bao kabere bakiuga kakitakarabari ke wathani bao betega kuririra mirandi irete yao iria ekutongerwa kanere rungamiri ni obishirere wathanine aria akiaria ugite kirindionga yawe rutererwa runyenye rehabilitation center wandiakirwa na aria ugite thirikari mirandi thirikari itibatere kwithurwa ikiraramikirwa ni antu kiumbe ni mirandi batere kwithurwa igitekerwa ni thirikari riri obishine Taboria mwende wa Leiboni mwandiki wetu antito gututariria rabathoganagia miradi-inĩ yao muradi zuria akiomba kuga izo gwaku izo kugita nyomba eku miradi ingi yonthe ni thirikari muradi izo thirikari it doesn't matter urezo ambiritio no ntu thirikari ambiritie kou gwita ukiugaga anga muradi izo wakwa nao muradi zo inyani ngondo makithirikari ngo serve and I think we leave a legacy na inya ire ngito kwambiria itethiro ire murega miradi eze kiambirito ni utongeria bura but it is a continuation na thirikari itekuza ni atongeria bakuza kwethera no kwire whether politically utongeria bura bwajukiri bukendereithia miradi eu ko itutige kugaga
gento kaethia ni ubinafsi jage gyaku hapana. Wambĩrĩtie with big intensity kĩrĩ mantu zegie mubira, mantu zegie athletics, na ikio kona twendereithie thaa ici kwambiria ruzu tukia twitire ma coaches itwatrainire 8 referees in the last year. Thaa ici tukwenda ku diversify tubaikia discipline ingi ugategera kibiricha kwikieni twakire aria through BOM na chief officer or roads Bwana Kimathi itwakite na twathiria basketball pitch na nandi tukwenda ku focus also in swimming na discipline ingi za volleyball na michezo ingi. Na this year we are hoping tukethira twina more resources kiri budget yeze mwaka jozo twitite ikenda nandi tuthira twina swimming competition ka swimming gara ikenda na bara pamoja na nukuona Meru ina mwana omwe go excel very well at the national na international. Bawa tukarego bategera develop bia babiria ko itugutegera apart from the normal ira traditional mbugantu bamenyeretie tugategera mantu swim tugategera mantu boxing twategera basketball, handball na discipline wingi. Tangu kurukirite akire rehabilitation center area yumbite kwithirwo ya kawa collaboration between county government na thirikari nene itwareaja last year tukiendelea collaboration yu project yambiritwe county government yombo tumira mugana almost that $1 million na county nene irauga nize yombo tutetheria nkuruki ikenda bomba kugeta project ithirwe a success koi project kombo tumira almost 50 million in partnership na thirikari nene twina wirigiro ora youth bakwenderea kuthangika imantu za drug and substance abuse na ugategera kuringana na kanda 1 out of 11 ibakwithirwo be in either alcoholism kana drug abuse. Ne twi as a department yegie gender na nduki mbithi itutegera ora tumba gutethia ndukize through a rehabilitative process. Murithiria unyo tugikira gatanta kirinteto chetu ngakuromba wite na mbere na kuturumira kiri mitandao ya kinandira ni YouTube, Facebook @Meru TV Kenya iretoka mbita Kadhure wa Mburugo.